Salom, horas madihita saluhutna. Dihamu amanami dohot inanami, ruas niha KBP sidorame, taparade marohata lama dohoti pertangyangan di Bodarion. Marid di mahita sian bukwede nomor 15 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saya tangihon ma suaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh wahu. Didok rohaku, hodo mandok, lului hamu ma bohiku, atong bohima hulului ale Jehovah. Say unang ma tabunihon bohim maradopon au. Jehovah do panondangi diau dohot hatuaku. Tung mida ise ma mabiarahu. Jehovah do partano batoan ningoluku. Tung mida ise au biahaton. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Amanami na di banua gijangi. Usehon ma tondim na badiai, dohot hapistaran na siyakoy, tu saluhut huriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom, majamitahon hatam, asalam pita, jalalam ganda huriam na badiai. Patok tong mahuhut roha nami manguloy ho, sahat rodi ujung, di bagasan haporseaon nature, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama epistel di pertangyangata bornginon, imana tarsurat di Matius 20, mamuka ayat 20 sia, sahat rodi ayat 34. Tajahama marsikat soring, songonomma hatana. Jadi lahoruar sian Jeriko, torop mahalak manghiuton ibana. Jala hudul-hudul madua halak nama pitung dipinggol ni dalani, jadi dung dibege mamulus Yesus, jojo manasida ninama, asima roham dihami anak di Daud. Alay dipisang akana toropi manasida, asasip nian. Alay lam gogo nasida majojo, asi maroham dihami, Tuhan, anak ni si Daud. Jadi mangulon ma Yesus, dipakuli manasida, dipangidoro hamuna sibahinok tuhamu. Dungi didok nasida ma, naing mamukap mata nami Tuhan.
Gabiasi rohani Yesus dijama mama tanasida jadi pitor marnidama jadi diuton nasida magibana. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita sian buku Eden nomor 452 ayat sada dohot ayat 3. Asini rohama dihamu dohot dame, nasian debata amata, dohot nasian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Sian hata ni debata barita nauli di pertanyangata bornginon, hujahama natar surat di pesalmen bidu 27, mamukasian ayat pitu rodi ayat 14. Songonon ma didok hatana. Sai tangihon ma suaraku ali Jahoba molo jou-jou au asi maroham mida au jala alusiau. Ninarohakku do madokko lului hamuma bohiku atong bohimma nahulului ali Jahoba. Unang tung tabunihon bohimma radoppo nahu, unang tung tulak na posom di bagasan rimasmu, matua hodo pangurupikku, unang tung abolokko nahu, jala unang tadikko nahu, ali debata ni hatuauku. Ainunga ditadikko damang doho daina ngau, alai dijakkon Jahoba doau. Sai podahon matuau dalanmu ali Jahoba, jala toguau di dalan hati goran ala niaka alokku. Unang tung pasaha tau guru roha-rohani akka musukku. Ai hehedo do pakau akka sitidangi pergabus
jala dibuasson hajahaton. Aut unang huhaporsyai paiday daun sogut, hinadenggan ni Jahoba di tano hanguluonon. Parhanalom ma Jahoba, pagomos jala patuguroham, jala parhanalom Jahoba. Ido yanggo sahana. Dihita akadongan saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, nang petongol kita patupa pertanyangan di jabut tabi, hinorhon ni nasoapala sudah dope pakorhon ni virus corona di tonga-tonga ni portibion. Alai songona kana prosea ikut terus dohita martangiang. Marhite pertanyaan online na pinatupan ni huriata na yung majamot hita diaka hadiriota lumobi di partodiota ay boydo hinorhoni namasan waingon gabi matsay gudak kita madabu tu rohabiar bahkan maragam do tabereng nuaing di media sosial dohot di media televisi hinorhon ni namasan waingon matsegudang jolma madabu tu ulaun nasotama gabi manakko gabi patupa ula-ula di tonga-tonga ni namasaon istilah namasan waing asa mabain aka nasudinggan di tonga-tonga ni kesulitan ni jolma. Alanido songon halak Kristek kita say tapadaw tapasiding dirita si songoni. Alitoktong ma taparhanalom Jahoba. Didok nakinin di turpuhon parhanalom Jahoba. Di hata Indonesia nantikanlah Tuhan. Kadonga saha porsyaon parpesalmen di turpuhon imas si Daud. Taboto jala tatadda doibana sian sejarah ni badan narubi sahalak nasolhot tu debata bahkan sian hamek metonna nunga takas partodionna solhot tu debata sahalak parmahat doibana ujui alagabeikon di bait debatai bana seorang panglima. Alanyaha macetak kasih bana manaluhon si Goliat musuh ni Israel pada saat ima bangsa Filistimi. Siani bana hadirion natarida dipakai debata. Bahkan gabe saat bana tu istana memimpin Israel nabuluni. Di pengalaman ningolu partodion nai, saya takas doi bana patuduhon kesadaran dangarung nabui terpangasahon ni bana soholan huaso ni debata. Idu bahen diturpuhon mulidok di ayat pitu nakinin saya tangihon masoarak kuali Jahoba mulu jauh-jauh ahu. Jauh-jauh ima pribadi ni sasahalak na memiliki kesadaran bahwa dia terbatas. Jauh-jauh tu Jahoba na marlapatan doi seseorang pribadi na memiliki haprosyaon na takas manada debata bahwa holat debatado na mangurupi. Jauh-jauh na marlapatan doi adong di bana pakirimon manangadiga petahu Jahoba mengalusi jauh-jauh nai.
Tarlumobi di tengah kesesakan hidup. Takasdo pengalaman ni si Daud jodda makamusuna. Naing dipamate ibana. Dilili baka sa pambemartabuni do ibana. Tu sedaliang alay diodingi Jahuba do ibana. Kadong sa porseaun manadda tu hatta ima hadiriotta. Dada tatadda Tuhani horas sebatas di keberuntungan, di sinadongan. Alay saha do tu hal-hal na sangat pahit, na pahit. Asa sudah jolma memiliki manang marna punahon pengalaman hidup na pahit. Asa disihita patuduhon hadiriotta songon akkanau manadda Tuhani laho pasahatton sudi natadopi holat tu debata. Asa jauh-jauh hita tu debata. Ala taboto di Portibion ragam dona masa. Apalagi di situasi COVID 10 siaon. Nunga gudang akan nahona. Mabaik kita was-was. Suatu kona hita. Tu dia hita borhat. So nanjuran di pamareta ikut marmasker. Ikut cuci tangan. Ikut menjaga jarak. Ala di Guarido musuh COVID 10 siaon. Ima musuh na sutarida. Iko porangatai. Hobar tuak karuhut na di aturhon. Jamot. Nomor 8 doi asa adong kesiapsiagaan. Unang atong melolaw haluar asal lau. Dan adong pangaradiw diri. Belajar sian si Daud. Ima na manugihok kita tuhatuguan ni prinsip pabua adong di luar kesadaran kita mamakulingi hita ima debata asa manjamotton diri tabi lumobi ma partodiota ala taboto do secara hadiriota todiido na menggerakkan ngulutta todiido membaik kita untuk lebih asa kuat margugu makalidokon pirma todim nomor 8 di asa tod di tahun mampu menggerakkan sudi ruas ni pamatangon untuk tetap berserah marpakirimon dohot mangauhon pabuhulad debatado na mampu mangurupi hita laho menyelesaikan sudiaka persoalan nata adopi. Namangihut marhite pengalaman si Daud di suarahonibana do molo so di lehot debata buhina tu jolma. Molo ditabunihot debata buhina maradopok kita. Tutu dangarong dapot kita pasu-pasu. Bahkan hadamion ni roha dan adong miad dihita. Ibarat niaka namar musuh may. Tabudo ang guparsaurat di mulana. Solmet istilanan waingon. Hape hinorhon niaka persoalan na mekmet. Gabi marmusuh ma. Mamulus rapdo ibana ipasiding buhina tung macay haci dui tung macay dangol dui ido bahay parpesalmen mangido tu debata asa unang ditabunihon debata buhina maradopon ibana ala tung sameni pe ditabunihon debata buhina maradopon ibana dia merasa begitu kering busi saun bahkan
ketakutan. Songonima turpuhon paingotok kita manginang ala memang ikon debatado na manodak ko buhina tuhita. Mulu dia sada di turpuhon di parpesalamenido bahwa pabua jahuba panodang. Nomor 8 jati diri di debata. Salah satunya adalah panodang. Hati uron. Hidup bahid di portibion na ginuaran hahulumun. Ikorodo hati uroni ima debata. Gulap do dipakilani deba jolma alani nama saun. Buasa gulap matong. Aidang bui be mulaulaun. Suadong be patsarian. Ragam nuaing hatahuton. Didok liturpuhon. Jahu bado panodangiku. Hati uron. Ima tapangido. Asa unang ditabunihon jahuba buhina siak kita. Alai saya disodak koma. Songon hata pasu-pasu tiki diari minggui. Saya disodak ko debata mabuhina tuhita. Asa malu disodak ko debata buhina. Nomor 8 di holong ni rohani debata patar. Tu sudah jolma nama kaporsiai ibana. Namangihut akamanginang di pasunggul hoturpuhod do tuhita asa di dalan si dalanata taboto do say mauga-uga do sibulis. Katakanlah daktari da sibulisi alai matsailomodo rohana mangilalahita asa unang say dalani debata taulahun. Apalagi maistilah musuh didok dison didok ditangyang na unang tung pasaha tahu guru roha-rohanya kamu suku ai hehe do pakau akasitidangi pargabus jala dibuason hajahaton molonga masuk hita tu perangkap ni musuh tutu dangadong bigugubi dalam konteks partodion sibolis macai takas doi mengintai sadi hari lalap hita di nguluan. Hidup bahin mulut ngadok pe akajuk ni roha mulut ngadong pe akka persoalan tapang hidup ma unang hehe akamusi laho menguasai hita. Alai say debata manamian. Asa molo musudo katakanlah sibolis miad di pikirata di rohata tutu dangadong be hadinggano disi. Akahata naroa akahata nasudinggan ina mana haruar. Termasuk pikiran na terdorong untuk melakukan hal-hal yang negatif. Hidup bahen ditangiang ni si Daud. Asa unang hihiak kamusuna mga rohay ibana. Alay semian majahuba di bagasan ibana. Hidup bahen didok nakinin saya pudahon ma hatam. Firman Tuhan hata ni debata. Ido gabi senjata nya kana porseya. Laho mangalo aka persoalan di nguluna. Namangihut di pasunggul hot terpuhod do tuhita bahwa seorang Daud menyadari do ibana nakpe ditadikon damang doho dainang au inna ibana ala yang gujahuba dijakkod doau taboto do latar belakang ni terpuhon buido naung moding do natorasna. Alai sekalipun itu terjadi, sekalipun dunia itu, ya dunia ini meninggalkan kita, sahabat, kolega, dan lain sebagainya. Alai itu pohon bagi orang percaya,
Tuhan akan menyertainya, menyambutnya. Taingok do haroroni Yesus tu portibion patadahut tu hita tentang kuasa, kasih, dan kemurahan. Hidup bahen mulu taparwahut Yesus di Getsemane namar tangiang ibana. Sebagai manusia manang jolma ibana memiliki kesadaran pabua silang naneng tuhon nai imat tumat seborat. Alido ibana asa unang tinggal honau. Dia menyadari begitu rapuhnya manusia. Aleko tuhohon na doi asa selesai sudi utang ni hajol mau. Jela ima nagabe situ ni jujuta. Sekalipun banyak yang meninggalkan kita, tapi Tuhan masih menyertai kita. Apalagi di tongannya ka hamaulun namasan waing. Seolah-olah tidak ada pertolongan. Hirana ditinggal huk kita. Dohlan asing. Alai tu pohomai paingotok kita. Jauh matuhani. Dia akan menyambut kita. Nungahihi Tuhani. Nungamanaik tu banua gijang. Jala disuruh do tod di parbadia. Madongannya kana porsea. Sepanjang perjalanan ninguluna di portibion. Asa ina marguguihon. Asa ina memampuhon. Laho mangadupyak ka perdalanan ninguluna. Jala parpuli siya turpuhon di pasunggulhod do tuhita. Asa unang tahaporsyai. Arta sinamot parbinotowan nadung dihita bisa menyelesaikan persoalan kita. Sekalipun itu ada dianugerahkan Tuhan tuhitabi. Alai pajanoko kita mai tu debata. Sebab hanya Tuhan dalam kuasanya yang mampu menyelesaikan semua persoalan kita. Alani papos marohatta. Ikut debatado na sanggup. Laho paluaho kita. Sian si taunut tabi. Siap parsuryot tabi. Termasuk nuaing. Ikut jauhonot tadu tu debata. Asa debata. Na berkuasa. Na marmulia. Laho menyelesaikan COVID-19 siaon. Gabe sonang. Mardami. Maras niroha. Sudi jolma di portibion. Laho makubasi ulaun na. Hobarto katanggung jawab nabi. Songoni mahita. Di tonga-tonga ni huriata. Di tonga-tonga ni rumah tangga ta. Di tonga-tonga ni masyarakat. Say debatama madungan ni hita. Tuhan marguguhut kita. Amin. Martanyang mahita. Mauliati Tuhan. Di pasunggulo katamdo di hami. Asa say juju hami tuho. Di sido tingkat kesadaran ni haporsyaw nami. Partudyon nami. Asa meluju hami. Namar lapatan doy na terbatas do hami Tuhan. Mengadupi ngulu nami. Mengadupi ka persoalan parsoryon nami. Allah meluju hami. Na porsia do hami. Pabuahodo natuk mangurupi hami. Meluju hami Tuhan. Namar pakirimod do hami. Pabua alusammu do hami. Disudiak ka parsoryon nami. Pargugui. Parbisuhi. Jala pasu-pasu mahami. Mengadupi galubang ni ngulu nami ganup. Lumubi Tuhan. Ditongan ni namasa di portibion. Pakorhon ni virus corona. Sahat tunuaing. Terus dope pamareta nami berusaha. Laho palauhon coronai. Sudah matutu masyarakat Indonesia. Di dalam kesadaran. Asa patupahon akka dalan paduahuni marhiti akka ruhut na niaturhon asi maroham pasu-pasu mahuriam di sadok portibion margugo
martangiang pasadahon haporsiaon majau tuho asahon na paluahon na masa di Portibion gabesonang mardami bartuak ka hasomalan mangulak kaulaon na marminggu marsikola mulaulaon asi maroham ali jahuba di bata nami tangihom ma pangiduan nami mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Taparadema edeta nomor 150 sada ayat sada dohot ayat 2. Martang yang mahita. Puji-pujian merdonga maulati roh pasatami tuho. Dewata amanami na marhabang sa di banu agijang. Ala asido holong ni roham totong nama dongani hami. Boy hami hipasahat tuor nginon ale amang nabasa. Amang nabasa di bagasa pertanyaan di bagasa boh ngino Tuhan. Tungpe hami dang boy hami. Rapdot akadongan nami nasa sektor. Nalau memuji guar muda bedi ale marang nabasa. Huwai kami pertanyaan sektor di jabu nami masing-masing. Alani situasi Tuhan, alani virus corona naro mengganggu kesehatan nami. Tuhan, hupangi dong kami magugo tuho ale amang nabasa. Totong dongani jelera moti mahami. Bahay matotong hipas hami Tuhan. Di nalau mangula akka ulon nami dope hami ale amang nabasa. Amang nabasa mangido hami totong tuho. Marpamuati maroham mamereng hami on. Maka kami anak komot Tuhan. Dan buhdok kami manangah alani virus koronon ale amang nabasa. Ale napos dorohan nami. Hodo totong nama dongani kami. Nama niori akaroha do pikiran nami. Tuhan. Hatam na dipasahat inaposomi ima amang pendeta lubis. Tuhan.
Bai mahatami marurak marperbuwe di roha doho roha nami Tuhan. Asabui hulau kami ulon nami jala setotok kami memuji Guarmu na bediai. So ni nang ama nami nang keluarga pe totong dongani jala persahalai ma ama nami asabui di haduan hari pararatun bari tami alamang nabasa. Leo matong hahi pasot tu sudah keluarga. Tuhan mangido do pehami tuho. Sudah aka naposomi Tuhan uluan nami akan pangulan nagot tiki totong persahalai dongani jala ramoti mana sida Tuhan. Leo matotong hahi pason. Song ni aka keluarga sudah Tuhan totong mang ho mama pain hipas sudah nasida alamang nabasa. Song ni pehami sudah Tuhan akaruasmu nadong di HKBP Sidorami Tuhan. Mulai sian dana satu nama godang. Mulai sian akan sekolah minggu satu akan anong lansia oleh Tuhan. Upasatay matuho. Totong maho mapain hipas badan nami Tuhan. Dongani jalan ramoti mahami Tuhan. Pedo kami sian kaparmaran. Tuhan. Setong do mangido Tuhan. Masa bedau sudah ke virus corona siak kami Tuhan. Diberi kodo Tuhan. Nungalubi kami 2 bulan. Dang moy kami rotu bagasmi Tuhan. Neng marsardo akadongan nami majogar mo na bedi. Tuhan. Panginoon kami matuho Tuhan. Mulok ko masudia ke penyakit virus corona Tuhan. Leho gogo di kami Tuhan. Sepahipas mabadan nami Tuhan. Asa tu hari-hari neng ro Tuhan. Boy kami rak marpungu. Di pertanyaan sektor. So ni nang di bagas coromot Tuhan. Boy kami romangido Tuhan. Boy kami rak marsaur kami. Aka huriamot Tuhan lama muji Guarmu debedi ale mang dabasa. Ale Tuhan. Sepos dorohan nami Tuho. Pakirimon nami Tuhan senalu samu do kami. Di bulan-bulan naro Tuhan. Pasadomu sudah rohan nami Tuhan. Boy kami rak marpungu mamuji Guarmu debedi Tuhan. Manghido kami Tuhan. Pamareta nami mulai setingkat pusat satu daerah Tuhan. Leo magogo di nasida Tuhan. Leharan roha do pikiran tenang tu nasida. Asa boy nasida Tuhan margogo. Lau mangulu anak kabangsona le amang nabasa. Leha turang di pikiran nasida Tuhan amang nabasa. So ni natong nari huriamot Tuhan. Sepergogoy mahami saluhu na. Akan apa somo petuha pergogoy hami. Asa boy lam Hulalui kami sudah na Tuhan penyakiton. Jalan kami pedang adong terganggu. Pahipas badan nami alamang nabasa. Molo tung adong penuain Tuhan. Ke keluarga nami. Si solhot nami. Manang akadongan nami pe Tuhan. Molo tung na dibagasa parsahi tope. Molo pe tung alani virus corona on manang penyakit na asing. Hupangi dong kami gomos tuho Tuhan. Apeho matang amun dabadi itu pamatang dasida. Pasu-pasu masude Tuhan aka obat ni konsumsi sonya kas pangano Tuhan. Asai gebe Tuhan mamalum ni sahit na. So ni Tuhan to aka para medis nami. Noingon nasida may doko gugus depan Tuhan. Aka na mangobati aka na marsahit. Tuhan leon gogo tu nasida. Asa margogo nasida Tuhan. Nalang mangobati aka na marsahit. Jala Tuhan. Asa setong hipas nasida Tuhan. Asa boy nasida pajumpa doa ka keluarga na marsonang-sonang marlas ni roha Tuhan. Asa lambo totong mamuji Guarmu na bedi. Tuhan, tunggu dang do pesi Panginoon nami tuho Tuhan. Alibo tuho do Tuhan, do na perlu di kehidupan nami Tuhan. Tuhan, leo matuhami sa luhut na hipason. So nito kanakon namin dari parsekolah pe Tuhan. Unang terganggu nasida di parsekolah anak. So ano Tuhan, gabi belajar nasida di Jabu Tuhan. Tuhan, si pergugoy mahami. Sa ilayo mahahipasod ihami Tuhan. Asa boy anak ko namin melanjutkan si kolana. So niya kaparkarejo Tuhan. Unang terganggu akakarejo na sida Tuhan. So niya hami pe Tuhan. Asa boy hami mangululuy si luluan nami. Asa boy hami Tuhan. Mangulahon akan hobar turomon urham. Si ulahonon nami aliamang nabasa. Amang nabasa. Jol managali do hami jala perdosa na gudang do hami Tuhan. Jumalo sesa salu na dosa nolok kami Tuhan. Asa boy hami majalo asi-asi do pasu-pasu nang sita bayom do pe Tuhan. Atong jalo loy matang yang nami o Tuhan. Nahupasa tami holam marhite-hite guarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua jalai sokop kami. Asimaroham Tuhan. Amen.
Ta parade mai deta nomor 210 ayat 1 dohot ayat 2 laos tapasaha ma piliata. Tatangyak kon ma piliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehon mitu hami, pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami gudang ni silolehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amen ra madok mahita di tangiang hatopatay. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawnmu, say saut malong ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madusa nami sa mampanesan nami, didusa nidongan na mardusa tuhami. Unang kami dogihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hunap una harajaw, dohot tagugon, rudia sangapon sa liling-liling na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni toddi parbadiay mamanga ramoti, mamasu-masu hamu sa luhut na. Amen. Amen.
Salam.